Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тата Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин финанс рынокӗн комитечӗн председателӗ Анатолий Аксаков «Рублевая зона» конкурса хутшӑнакан журналистсемпе тӗл пулчӗҫ. 24 регионтан ҫитнӗ журналистсем республика историйӗпе, экономикӑпа финанс лару-тӑрӑвӗпе кӑсӑкланчӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 9-мӗшӗнче Шупашкар Раҫҫейри финанс журналистикин центрӗ пулса тӑчӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче «Рублевая зона» конкурс финалӗ иртрӗ. Кӑҫал конкурса ҫӗршыври 41 субъектри журналистсенчен 180 заявка йышӑннӑ. Ун шайӗнче финанс пӗлӗвӗпе семинарсем, экспертсемпе тӗлпулусем иртеҫҫӗ. Ку залра пуҫтарӑннисем пысӑк цифрӑсемпе ӑсра ӗҫлеме пултараҫҫӗ, финанс пӗлӗвӗнчи пур вӑрттӑнлӑха та пӗлеҫҫӗ. Тӗлпулӑва пухӑннисем ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ таварсене хамӑрӑннисемпе улӑштарассине, пӗчӗк тата вӑтам бизнеса кредит парассине, тӗнчери экономика лару-тӑрӑвне те тишкерчӗҫ. Чӑваш Республикин экономика министрӗпе иртнӗ тӗлпулу та тухӑҫлӑ иртрӗ. Дмитрий Краснов Чӑваш Енри туризм аталанӑвӗ пирки каласа пачӗ. Туристсене илӗртнипе ҫеҫ мар, вӗсене кунта ҫитме меллӗ пултӑр тесе транспорт аталанӑвне те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Шупашкарти сывлӑш портне тӗпрен юсаса пӗтерсен туристсен йышӗ тата та ӳсмелле, палӑртрӗ экономика министрӗ. Хальхи экономика аталанӑвӗнче политика лару-тӑрӑвне шута илсе журналистсен мӗнле ӗҫлемеллине те тишкерчӗҫ. Улшӑнусем вӑхӑтӗнче психологи тӗлӗшӗнчен халӑхран мӗн кӗтсе илме пулать, ун ҫине мӗнле пӑхмаллине те каласа пачӗҫ экспертсем. Важно, чтобы журналистика Чи кирли кунта журналист профессионаллӑ ӗҫлеме пултарни. Унсӑр пуҫне ҫынсен интересӗсене тӗпе хурса, ӑнланса ӗҫлемелле. Потребитель тата пулӑшу тетпӗр. Журналист обществӑшӑн ӗҫлет, уйрӑм тытӑмсемшӗн ятарласа ӗҫлемест. Ку ӗнтӗ пирӗн конкурсӑн тӗп тӗллевӗ. Калем ӑстисем экспертсене итленипе ҫеҫ мар, пӗр-пӗрин вӗренӗвӗпе те паллашрӗҫ. Кунта пухнӑ пӗлӳпе, сӗнӳсемпе кулленхи ӗҫре те усӑ курӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Игорь Зверев.